Saluton al ĉio, jen ivu die via dio kaj hodiaŭ mi iras al Esperanto-domo por tri aferoj. Unue estos Esperanto-kurso kaj mi devas instrui tion, sed post tio estos la Esperanto-pizza-nokto kaj samtempe okazos la oficiala festo por la lanĉo de Amikumu. Do la unua afero kiun mi devas fari fakte estas iri al superbazaro kaj aĉeti ĉipsojn kaj plastan forkojn, ĉar ni bezonas ilin por la festo. Do mi ĵus aĉetis por la festo ĉipsojn kaj plastajn manĝilarojn tie. Do mi ĵus alvenis al Redfern stacidomo kaj nun mi iras al Esperanto-domo kaj hodiaŭ mi estas ege ĝoja, ĉar hieraŭ nokte dum mi dormis, Amikumu atingis 3000 anojn. 3000 homoj uzas nian apon. Saluton, kiel vi? Yes, Evil Dea. Amikumu? Rus. Oh, bonege, bonege. Do, ĉu vi volas renkonti niaj gastoj? Yes, kompreneble. En Japanio? Kie ili estas? En la kaĉambro. Ege bone. Do, ni havas gastojn nun el Japanio, do mi povas renkonti ilin, kaj kompreneble vi venos. Juto kaj Japanio. Saluton, amikoj! Ni havas gastojn. Au. Gastoj havas. La gastoj havas gaston. Eble ili timas min. Eble. Mi simple devas rampi tra la fenestron. Ni havas gastojn, ili estas tie, sed ili ne volas renkonti min. Eble ili dormas. Eble. Ĉar ili flugas multe. Saluton! Ĉu vi fakte nun povas paroli Esperanton? Jes. Ŝi finis la duolingva kurso. Bonege. Do ni havas ĉipsojn ĉi tie kaj hazardan tubon kaj ankaŭ mi havas ĉokoladon. Do mi devas serĉi ĝin denove per unu mano, ĉar mi devas filmi samtempe. Ĉiam estas malfacile esti jutubisto. Yes, la plej bona. Homoj ĉiam atendas ĉi tiun momenton, kiam mi ne povas fari ion ajn. Do ni havas plastajn forkojn kaj tiel plu kaj Tim Tams, mia plej ŝatata ĉokolado. Ĉu vi volas? Ne. Ŝi estas strangulo. Kiu estas tiu? Bonege! Jen, Inception, estas mi en mi. Do la unuaj partoprenantoj de la festo komencas veni. Estas Nicole kaj Jonathan tie, super mia kapo. Tutan nokton. Mi studis tion nun. Nuntempe mi ancora ne estas. Ĉi tie ni havas japanan manĝaĵon, ĉu japana? Ok, bone. Mi ne scias, ĉu ĝi estas vivanta besto, sed mi provos ĝin. Eble ĉi tion. Oh, ĝi estas... Ĝi estas iom ŝlimeca. Ne manĝu min! Ne manĝu min! Interesa? Bon gusta! Oh, yes, mi ne volas offendi niajn gastojn. Mi provo. Oh, yes. Nun Jonathan volas manĝi ĝin. Mi volas filmi lin. Kion vi pensas? Ĝi estas plena de ia likvido. Do ni nun estas en la mezo de la evento kaj mi ĵus instruis lecionon pri Esperanto al grupo de rusoj, ĉar sur la dua etaĝo estis kunveno de rusoj kaj ili faris ion, sed poste ili venis al nia etaĝo kaj ni simple hazarde decidis fari lecionon pri Esperanto, ĉar ili ekinteresiĝis kaj mi parolis iomete pri ĝi dum ĉirkaŭ 30 minutoj. Nun homoj simple manĝas kaj kelkaj homoj instalas la apon Amikumu kaj poste mi intencas prelegi pri Amikumu, kompreneble. Li estas la plej aĉa esperantisto iom ajn. Li venas je la fino de la nokto. Ja, ĉar mi estis en Novkastelo, mi devis viziti. Miaj spektantoj ne scias kie estas Novkastelo.
Nov Castello estas ege proksima loko, eble 10 minutojn for. Vi estas ege malrespektema al Zamenhof. Fek al Zam! Fek al liaj gefiloj! Ne, mi amas lin sekrete hejme, mi ŝatas spekti filmojn pornografiajn kaj mi surmetas lian vizaĝon sur la vizaĝoj de la partoprenantoj. Sur la viro kaj la virino. Jes, la plej bona. Do nun ni estas je la fino de la nokto ĉi tie. Ni komencos purigi la Esperanto-domon post tio. Mi iros hejmen, sed ĉifoje kajaĉo venos kun mi. Mi credes che li nun estas ĉe la blanka tabulo kaj verŝajne skribas aŭ desegnas bildon de kaco. Do hodiaŭ mi instruis Esperanton kaj oni diris al mi kiel diri iun frazon en Esperanto, sed mi tradukis ĝin kiel kiom longe. Poste mi forgesis pri ĝi, mi ne forviŝis ĝin, sed Kaja aperis kaj tiam decidis, ke li devas longigi la frazon kaj doni al ĝi pli da senco. Kaj jen la rezulto: bildo de mi. Kaj mi demandas, kiom longe estas via amor bastono, kara mia. Kaj nun mi estas hejme, kaj mi ĵus duŝis min, kaj mi intencas nun enlitiĝi, sed unue mi volas paroli pri du aferoj. Unue mi bezonas vian helpon. Mi volas traduki la Esperanto-vorton Amikumu per kiel eble plej multe da lingvoj, do estas ligilo en la priskribo, simple klaku sur ĝin, kaj tiam traduku la vorton Amikumu al via lingvo, se ĝi ankoraŭ mankas en la listo. Kaj la dua afero, ĉak ĝenis min pri ĉi tio multe dum la pasintaj tagoj, kaj mi simple ignoris lin, sed ŝajnas, ke li vere volis gajni veton. Mi ne scias pri kio ĝi temas. Ne, mi scias, ĉar li ofte priparolis ĝin. Sed li vetis kun Thomas, kiu estas alia jutubisto, kaj la veto temas pri tio, ke Thomas credas ke ne estas esperantistoj en lia urbo, Rochester en Usono. Mi credas ke ĝi estas en la ŝtato Novjorko. Sed jes, li vetis kun li ke ne estas esperantistoj tie, kaj se post unu semajno Thomas estus ĝusta, tiam Chuck devas aĉeti por li poŝtelefonon kaj Thomas devas uzi Amikumu. Sed se Chuck venkus, tiam Thomas devas aĉeti poŝtelefonon kaj tiam uzu Amikumu. Ŝajnas, ke Thomas ĉiuokaze venkas. Ne gravas, kio okazos. Tiu ŝajnas kiel la plej stulta veto iom ajn. Nun Chuck petas, ke mi diskonigu informon pri ĉi tiu veto. Estas ligilo al la priskribo al la filmeto de Chuck kaj al la filmeto de Thomas. Do simple klaku sur ilin. Mi fajfas, mi simple volas enlitiĝi. Do bonan nokton al vi, tagon, matenon, noktmezon. Mi ne scias kioma horo estas tie, sed mi nun foriras. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmaĉon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon kaj tuŝu miajn brustajn harojn. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jo, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.